Felly mae ni, os da chi yma, dwi yn eitha sicr eich bod chi unai newydd gael diagnosis o ganser cam 4 neu da chi wedi bod yn byw ddistaw hefo y diagnosis o ganser cam 4 a bod chi awydd gwrando ar rhywun arall yn siarad am eu profiadau nhw o fyw hefo canser. Mae rhan fwyaf o'r chi yn gwybod beth yw fy hanes i, ond yn fras iawn ges i fy diagnosio yn 37 oed pan oedd y plant y fychan hefo canser o'r fron. Ges i dipyn o lawdriniaeth, mi ddos i trwyddo fo, ges i 8 mlynedd a ofnadwy a wedyn bang, 2016, annus horribilis. Dwi wedi cael 2 neu 3 o'r heina fyd, ond hon oedd y gweitha, heb os na coni bai. Dwi'n meddwl munud glywis i y geiriau stage 4, dwi'n meddwl bod y myd bach i wedi crymblo o flaen yn llygyd i. A wedyn clywed yn ystod yr un consultation hefo'r un oncologist bod y prognosis yn edrych yn debyg i fod yn rhwng 2 a 3 blynedd a finna mond yn 46 oed. Mae lot fawr i gymryd i mewn. Dim gymaint ffordd dwi'n gymryd o'i mewn, ond ar radd llawer iawn dyfnach na hynny. Achos be mae'n neud ydy mae ymda chi yn syth i, mae'ch meddwl chi, yn syth i fod yn gwrando ar y dyn yma, sy'n newydd eithaf fi bod gen i 2-3 blynedd i fyw, i fod yn trefnu'n nghebrwn, wneud fy memory boxes, dewis caneuon, dewis be o'n i'n mynd i wisgo, yn yr arch. A mi gymodd o 3 mis cyfa i fi ddod drost hynny. A tydw i ddim yn ffynnu bob un diwrnod. Mae heddiw yn ddiwrnod da. Ac yn sicr tydi bob diwrnod dim fatha heddiw. Ond mae yna lawer iawn o ddyddiau fel yma. A fel mae'r amser yn mynd ymlaen a bywyd yn dechrau dod yn ôl i ryw fath o normalrwydd, mae yna bethau da iawn wedi digwydd yn y 9 mlynedd dwytha. Meddyliwch, 9 mlynedd, 2-3 blynedd oedd y prognosis. Dwi'm yn gwybod pam, dwi'm yn gwybod sut dwi dal yma, ond dwi yn teimlo bod hi'n amser fi roi rhywbeth yn ôl. A rhywbeth yn ôl i'r gymuned o bobl allan yna. A mae yna ganodd o'na ni, canodd miloedd o'na ni, o bosib, yn byw yng Nghymru, Cymru fach, yn byw hefo canser. Dyma pam da chi yma, dyna pam dwi yma, achos swn i'n licio meddwl bysa ni'n gallu ffynnu hefo'n gilydd a gobeithio dechrau siwrne, gobeithio dechrau pennod newydd o'ch llyfr chi, yn hytrach na bod ni yn meddwl am y bennod dwytha, bod ni'n agor penodau newydd. Croeso i ffynnu.